Jesu. Bazalwane noma sekusenzekani kumele igama lika Jesu silibonge ngamaxesha onke. Uyazi ngamanye amaxesha uThixo uzisa ingxaki because ufuna uThixo ukubonge. Ngamaxesha onke masihlale simbonga bazalwane Thixo. Masimcenge uThixo simbonge. Uyazi abantu bakhona abantu abanemisebenzi but kunzima nje ukubonga uThixo. Kodwa sisisahlabelela uthi uzolibonga igama lika Jehova. Uzolibonga igama lika Jehova. Sidinga ulutsha elizawuvuka libonge igama lika Jehova. Sidinga ulutsha elizawuhamba noThixo. Uyazi xa ufunda incwadi yezenzo Acts 13:36 kuthiwa uDavide walikhonza icebo likaJehova wanamthongo. Amen. Sidinga abazalwane ulutsha elizawukhonza uThixo kwisizukulwane salo. Amen. Sizawuphakamisa abazalwane isithethe esilandelayo.